Logan, pendant 62 jours, tu m'as chanté les battements de ton cœur. Ces battements qui ont fait tourner le monde, mon monde. À mon tour, je vais te raconter l'histoire d'un garçon et d'une fille qui s'aimaient si fort l'un l'autre, mais qui ne s'aimaient pas assez eux-mêmes. Une histoire d'amour et de promesses brisées. Pour un écrivain, facile de jouer avec les histoires et de s'inventer des histoires et oublier de vivre la sienne. Tous les moments de ma vie qui m'ont changé, qui m'ont mis au défi, qui m'ont effrayé, qui m'ont submergé ou qui m'ont rempli de joie, tu les as partagés avec moi. Un jour, je t'avais promis de t'aider à garder les pieds sur terre à chaque fois que tu aurais l'impression de partir à la dérive. Mais j'ai tellement voulu te garder ancré à mon port que je ne me suis pas vue chavirer et perdre pied. Tu es ma famille, et dans une famille, on veille les uns sur les autres, on se serre les coudes, même les jours où ce n'est pas évident. Lorsque deux âmes solitaires se rencontrent, elles se raccrochent l'une à l'autre, quelles que soient les circonstances. Et jusqu'à aujourd'hui, j'ai toujours pensé que quand deux personnes solitaires se reconnaissent, l'aspect négatif de part et d'autre s'annule pour créer du positif. Mais si c'était pas le cas, et si en fait au contraire, tout s'accumulait, ça ne faisait que contribuer à un degré de solitude encore plus profond. J'ai toujours aimé ta façon de me bousculer, de me provoquer, de me confronter. Parce que même si parfois c'était brutal et violent, au moins tu me prouvais que ça valait le coup de se battre et de se donner les moyens de vivre ses rêves. Ceux qui croient en vous quand vous ne croyez plus en vous-même, c'est ceux-là qu'il faut garder près de vous. Mais toute ta vie, tu as eu tes propres paniques, tes peurs, tes moments de doute. Et au moment où tu commençais à aller mieux, tu n'avais vraiment pas besoin de t'encombrer des miennes. J'essayais seulement de t'éloigner parce que je m'autodétruisais et je ne voulais pas que tu sois là pour assister au spectacle. Puis, pour la première fois, depuis qu'on est ensemble, j'ai eu le sentiment de te décevoir. Le miroir ne me renvoyait plus du tout le reflet de la personne drôle, charmante et maladroite dont tu étais tombé amoureux. Je ne riais plus, j'avais même du mal à me rappeler la dernière fois où j'ai souri. Parfois, je fermais les yeux, je voulais plus rien ressentir. Ne plus être. Je ne sentais que le vide, la douleur, l'absence. Et puis, je me suis isolée, en m'apitoyant sur mon sort. Et tu méritais vraiment mieux que ma tristesse. Comment je pouvais remplir ton monde alors que je faisais tout pour l'éviter, ce monde? Tu as toujours été doué pour faire paraître les choses sous un meilleur jour, et je ne voulais pas me sentir mieux, je ne voulais plus rien ressentir du tout. Mais, tu sais, quand on est amoureux de quelqu'un, ça ne veut pas dire qu'on l'aime seulement quand le soleil brille. C'est aussi être ensemble les soirs d'orage, sous la pluie, ensemble. Et le ciel était putain d'étoiles, Logan, m'en sont témoins, que je t'aime. J'avais juste besoin qu'on me rappelle cette promesse qu'on s'était faite, d'être toujours le phare dans la nuit qui éclaire le chemin de l'autre, quand l'horizon se fait trop noir. Cette lumière qui guide les chemins tortueux que la vie t'impose. J'avais besoin de me souvenir que tu m'as laissé plonger sous la surface avec toi, que tu t'es donné à moi, et qu'ensemble on s'est noyé, qu'on a nagé à contre-courant, et qu'on a rejoint la rive ensemble. Puis, j'ai juste lâché ta main, au moment où j'avais plus le besoin de toi, et que tu me sauves de moi-même, mais juste parce que je ne voulais pas t'entraîner avec moi vers le fond. M'entrepoussant, j'ai fait pire. Je t'ai laissé te noyer seule et te débattre dans la merde que j'avais créée en partant. Et je t'ai laissé notre fils. C'était mon boulot de rester et de t'aimer dans les épreuves. Et je m'étais promise d'être ton ancre, de toujours être là pour toi. Et quand je me suis sentie défaillante, plutôt qu'accepter de me reposer sur tes forces, je suis partie. Je ne pouvais pas accepter de ne plus savoir t'épauler. Mais à vrai dire, aujourd'hui je me noie. Je n'arrive plus à lutter toute seule à contre-courant. J'ai besoin de toi, de vous deux, les deux piliers de ma vie. J'ai besoin de vous sentir. Je veux revenir à la maison, mais je ne sais plus retrouver ma route. Je suis